ikutin aja caranya. Mau kan Pinterest. Ini nih. Banyak banget. Keren kak. Lupa apa ya? Oh, kau boleh mandi tugas. Ini tinggal hanya 20 menit saja lagi. Hah? 20 menit? Terserah kalian mau pilih yang mana. Aku main di kan cari sendiri. Baunya aku akan jadi lebih sedap dari buburnyamu. Jangan yakin sangat. Kau mungkin ada api biru, tapi kita orang ada bunga kantai. Boy, jangan bertanya kau. Kalau ini Kamu tak semua, pasti dah nanti. Kalau udah aku kasih Google sama di sini. Bisa klik bagi aja ya. Kan yang pertama ini kok unggah gambar. Udah dipilih, kalian tinggal aku masih loading ya. Aku rasa api dapur tak cukup kuat. Biar aku tolong. Tunggu, please. Semburan api. Dah terbakar. Alamak. Kita kena Keundur-undur. Kalian nah udah. Terus kalian ke ada screen recorder. Dan mesin yang teks dan lagu ya. Terus kalian ini harus dinyalain dulu. Tidak punya bang, besok nak kena foto nanti bang. Kalau abang akan nak bersibut, kenalah beli power komik Galaxy musim 2 di Panggung Nah, Shop. udah deh. Tak mahal bang, ada kawan-kawan. Hanya Makasih udah nonton.